Mumaitu na moko nyakoreraga abantu bari bakare boiko banyareze siringo ishiti. Tutoka do 20 na ngapi? 30 na moja nyansio. 30 Nelson Moni. 30 Nelson Moni. Ase una kebrigo bakaro 20 na ile. Ase go bakatoka endere kurondere kemerigie cha kiana kiato somia abantu bai. Namba ibere gasiengo karne yo mugaba. Osome katiba ya Kenya, igendo gikoro kwa gerikacha, okende devolve die minute ngagere sama goko yo mugaba. Na atari ira bagaba na bande una seneta kangata, ukabiro mo seneta bono re mugaba. Ebinte byaliyo ende muranga nero gokonya bali. Ikyaro kibesa nchiro chiruire chikokonya bali. Lakini Nyamira aga Imaitu somo mugaba no gagocha botuko manya ko maranda ona. Nerna babona tamanya ngagirikacha yere devolve. Nabe katibeli gete yonga agirikacha yere devolve. Nena babona tora talira bali myumanya boko mubwate obaligeri no nenjira ko basapoti ese obuyo naliyo munanyare konyora kende ese umubuko. Igo ntogosa ntoliko mutiga bagatosi tagendera ko muinyoria. Unachibesa chiricha rurete World Bank chana grip. Imaitu so naro chinyolere kenyole. Mano koyu ntwanye koyu. Ona linkale ko murangire Nairobi ntaetare tamarieta tumanyanga kurinyansio ngo muri mikyo ire chibese je kiara ndoche karongolge liyo modi ta report ya tanga chibese chiricha na gribu cha irwa bali. Mwanyorire inwa bali mikena. Mwanyorite bamasagara. Ono turoje ngabo karambo kara. Otodagete bono na nebiombe biribyo botukibiche bigererie county etoga. Igo. Kiara ebese tegocha. Ebwenete gokonya omulemi ya sese mebuko ya ba. Onye na itire kenyoleke muntu tare kubara na no yomero goteba nganje serikali yaje kanguriro buoyo. Ye count ranga muntu tatoka. Otoko mochere nchaiche atotebie sa abantu kibanyora chibese chirichia na grip chiachite chikonya bali. Ne auditors report njora na rigere na ndena irenera. Iyago tanga nyansio ngonto ile bisima bibe. Mwaro dia gasima kenda. Ekemo kia bete kia ko bakinga. Ekende ke batindere. Tindere no na ita wono mambi. Na buganga me biri na chite ngaboli gasima ngia chite kabe gasima nke. Totai dia serikali yo tokolera gokora. Abere. Ebe sage go chai gwenda gokonyo mulemi. Dia konye kolera Nyamira mwanye butolero. Yerete konya bale. Abere. Chibesa chigo chikonya abane basari tiga kwa Kisumu mwa chirero chiote. Chirete nga chikonyaba aba isinjengo bakira mbiya mono betundu bali bakame kyo ya mesire Igo. ama bati abana mo kwara asago tigara na ende ngoira na mekyo ya mesire torama bu ngome kyo na ya mesire na mo woke stima bu mwata ngo kongo mogeni okire na mabati ya meso kongo moge Nja samarieta Onkor kuchoas muindi njendo majama ni junti tipa insenta amuna tuteni ine no tokoro kai jun NS9 09 moisa korige ria tundu bali ye abekorora kananga ya wera matuka mange lakini wana muno moisimiwa achaga iga na jitaga to promise una to promise te promise ya atagati ya ngentangani na jitaga to tera mabadi ande koruelio tu anakanya muntu ndere na tuagete chikuranga tuagete estima yose na to bekirete yo nondo jenge tundu bali na we takere korgo seneta kongo mugen ase binda gokora no tuloje na baisa ina se purabu ga wono njina wana go ta nga esenge nje isa ine nje kamneyo next round ngotora musikuja samangana yo bogaban mangana mate tari mondo go to bori mangana nga bogaban na gosenga nini no mondo kwa kulingana ne gasi lya gora igase gasi aga na kunya go to kora na gutuma tumire ne ngambi yamono ande musuko na ande kande ogusina nga Kumbungerwa. Yo sana tatu ndo wana mpa tonyo kole. Amuna asikwanye tigeze na no ekuganyete. Nestima muna wato bekerete iyo. Na watoka ndo na usabere nyasa. Mate bindo byansi nyasa uko. Na inche Asia Marieta ya Nyabuto, inche umo secretary we buying center. Ya NS9. Igo to kuruka sa ichuni borabu. Igo senator beiro gutu kange mono. Wetani kobo mwana ominta emirema okora geremia iko gachita kanyora ngantu bwatu bulemirwa bali mibara na abangi
bona akarambu ya asoyo koboko kwaye na kokore emirimo asoko konya na gokore tundu bari ikobo no mo chairman atebire ntumuganeti anye kore na ndi riete rio senator Okongo Mugeni na bori kobe se buying percentage na boy go gwetani go mirimo yaye na bo tutagete gotebanga na agenderete gukwana kiagera ntumu igwete ntumuroje na ndi bia gokora ntu biroje na bo tutagete gotebanga abantu bunaba igo bari emitasi kenga gusi oyo no yo mase bari bagokora emirimo yeremia na bo twari kuganio mweshimiwa ekeruge ekyo bunaba ateba nonya tari kero kigyo bogaba na tuisaini bogaba na gochi o isaine ko bomo e president ya Kenya suro yo mo ibona intu tikatotebe mbia mono na amege ntukerio konya kuburi muru ya oko chandika kwa banyamira uranje tu mocha genda batebi abantu bari bosiari bakonya gukora egasi busa uranje genderera basugume naende gwetani okonya gukwana bono totebie kiagera no mugwakiri totebi tubaire kiechera babwatu nabakwani mbia muri mwensi samaritani ngor kuchakiri nikirwo magakone mara kyonsombi njane nekina kwane aso mosene toito oberega gutuika ange mono oberega gotokora yara maya ogote seneta torsa next ekero kwa unekenene ayegore president ya gusi tokonye tusire toikange ikabangi nange achindaka nange chitundu bali ne chisukuru chito boigo tokonye chitundu bali chito chionsi chikange ekero kurire kwanyange tundu bali bekire stima ngase na tobegete seneta mbia mono asago seseni na boigo bwata abana bande okoboko bahoro kimotu mbia mono kimokwenda mwende no monene nire bono njenda chigoteba nga aiga ntuntu tegiti mondo ujukonya goteba ngo kemba matanga ngayo konyara abantu barana sa matanga no abantu bagoje unabona tu ajiri ororoje iga ano to gotebergu kunensege enderete amangana yo gujukonya kobike bintu bindi kwana seneta ntuntu tegiti aiga tutegiti unabona watoro siri gende mali pesa inapatiwa ntuntu tegiti mali ile ngine inapatiwa kagera ali asi pesa inapatiwa ikini bintu bindi tutamanyeti amaje tu atebe tuga ali kuna kwa jitega iga oroje mnatora bagete no anyu chibujiro chile paroro je mbane kire to kunga inu amaro atagi tiboboje baboje naende baboje anje ba kale kibate to para bakore tuna yitoro tuga iga kike kyo malida kule kinire kibijio ai no wa sina ga Tundubari tegete yikenga seneta Okongo Mugeni next to which we tabo kitoye kikena ndege kugende kira ndege kimoyini akirenda akora ukuri mai na yamaro sana